Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чи Куьредин тавханадиз мугьман хьанва Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Ярагьмед Мирзоевич Ярагьмедов. Чаз малум хьайивал, ада саки вичин уьмуьрдин гзаф пай культурадиз бахшна, мукьвара ада вичин яратмишунрин уьмуьрдин нетижаяр кьуна ва гьа и девирдиз бахшна «Зи рикӀин гьиссер» лагьана концертдин программани тешкилна. Къе Ярагьмед Мирзоевич чаз мугьман хьана, чун адан уьмуьрдикай, яратмишунра кечирмишай уьмуьрдикай рахада ва са жуьре нетижаяр кьада. Ярагьмед Мирзоевич, чаз куьн чизвайди я хъсан шоумен хьиз, мярекатар тухузвай кас яз, конференция яз, эхиримжи вахтара куьн элячӀна манидални. Заз чиз, има яратмишзавай касди вичин алакьунар гьар хилера ахтармишунин, заз чиз, нетижа кьунин ихьтин са вахт я. Сифте нубатда нетижа кьадайла, заз чиз, чна рикӀел хкин яргъал девир, куьн культурадиз гьикӀ атана, квез ам мукьва гьикӀ хьана, са тӀимил кьван биографиядай бязи къейдер ва делилар. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Культурадиз гьикӀ атана лагьайла, ну, жуван аял вахтар рикӀел хкиз кӀанзава заз, мектебда, школада маз кӀелдай вахтунда, вири гьа вахтара вири школайра вичин художественный самодеятельностар авай тир. Зунни рикӀ алаз, самодеятельностдал, манийрал рикӀ алаз, зун гьабур иштиракчи тир, жуван хайи школадин. Райондиз къведай чун гьа чӀавуз фестивалар жедай тир, ина иштирак ийиз. Гьам лап чӀехи событие жезвай тир чаз. Ахпа муьжуьд лагьай класс куьтягьайдалай кьулухъ, чаз, чи хуьре 10 лагьай класс авай тушир, чаз авай тир муьжуьд лагьай классдин мектеб. Куьтягьайла муьжуьд лагьай класс, фена зун Дербентдиз кӀелиз экечӀиз. Гьана давамарун паталди. Ахпа фена килиг, заз чизвай тушир, за гьина кӀелдатӀа, фенвай тир гьакӀа. Ахпа фена зун сельхозтехникум аваз, гьабурун зданияр акурла заз ихьтин хуш хьанач ман. Ахпа лагьана зун фена гьана виниз, адан Ленинан куьчеда ани кьиле авай тир педучилище, абур площадкаяр, футбольный, баскетбольный площадкаяр, здание, лацу зданияр акурла, за лагьана зун иниз фида лагьана. Кас мас галани? Захъ кьилди авай тир, захъ касни галай тушир. Ахпа фена гьаниз гана документар, гьаник акатна зун. Ахпа кьуд йисуз кӀелна за, гьатта куьтягьна педучилище. Ахпа гьа чӀавуз зун кьве паталай, са чӀал за кьве патани иштиракни ийизвай тир. Зун гьа педучилищедин самодеятельностдикни квай тир. Ахпа зун и ам тир, спортивный гада тир, зун сборный командадик волейболдани, баскетболдани педучилищедин сборный командадикни къугъвазвай тир. Гьа чӀавуз авайвал гьатта зун четырёхкратный чемпион Дербента по волейболу я. Кьуд йисуз кӀелдай вахтунда чун гьамиша гьа чӀавуз чемпионар хьайиди я. Ана абур гьич, ахпа куьтягьна, педучилище куьтягьайла заз кьисмет хьана Гуржистандин, Тифлисдин, Шота Руставелидин тӀварунихъ галай театральный институтдиз гьахьда. Педучилище куьтягьна? Куьтягьайдалай кьулухъ ахпа авай гьана, ахпа зун гьахьнавай факультетдиз актёр театра и кино. Вад йисуз гьана кӀелна, ахпа хтана. Хтана са тӀимил кьван вахт хьана зун лезги театрда актёрвиле кӀвалахна. Ахпа зи диде кьилди амай хуьре, ам кьилди амукь тавун паталди и хтана зун Кьасумхуьрел кӀвалахиз. И дворец культуры ахъайдай вахтунда, зун 81 лагьай йисуз, зун сад лагьай директор тир ини, дворец культурыдин, вучиз лагьайтӀа гьа чӀавуз Тагиров Ибадуллагь Гаджимирзоевич первый секретарь тир, ани, адаз жегьилри, райондин жегьилри гьина вуч кӀелзава, гьихьтин абур я, вири чизвай гьадаз. Гьада за кьуд лагьай курс куьтягьнамаз ини атана заз эверна гьа чӀавуз, бес вун райондиз хъша, чна цӀийи дворец культуры куьтягьзава, вун хтана кӀанда директорвилиз. Заз къурхун хьана, за лагьана, за кӀелзамайди са йисуз. Гьа кӀелна куьтягьайла лагьана. Гьа ада лагьайвал хьун авуна, куьмекарни гана заз, адан за куьмек гуда, гила жегьил гада и чӀавуз зурба чӀехи дворец культуры директорвал регьят кӀвалах тушир. Ахпа саки 20 йисуз за кӀвалахна ана, директор яз. Ахпа зун хьана са управление культуры, спорта, по делам молодёжи и туризма лугьудай гьахьтин къуллугъдал эцигна зун, кьуд йисуз за гьана кӀвалахна. Ахпа закай хьана чкадин телевидениедин директор, гьана за кӀвалахна муьжуьд йисуз. Ва эхиримжи вахтара зун заместитель язва и Центр традиционной культуры народов России, чи идара тӀвар гьакӀ я, гьадан директор заместитель яз кӀвалахзава. Ну, вири уьмуьр за бахшнава са чӀалалди культурадиз, чи райондин культурадиз, лезгийрин культурадиз. Гьавиляй, гьелбетда, 43 йис кӀвалахиз. Манидарвал ава лагьайвал, зун манидар туш ман, авайвал лагьайтӀа. За, гьелбетда, на лагьайвал, шоумен яз за чӀехи мярекатар Москвада, Махачкъалада, Ростовда, Ставропольда, Бакуда тухвана ман чӀехи мярекатар. Вири шарвилер саки. Шарвилер 20-дакай 15 за тухвана. Ахпа, ну, манидарвал тушир зун. Манияр ягъиз чидайтӀани, ну, заз ихтияр тух, хуш тушир бу манияр ягъиз. Ахпа дустарин арада яда. Авай хьтин хъсан гъвечӀи компанияра. ГъвечӀи компанияра хъсан столни хьайи вахтунда, ахпа гьа столдихъ за яда манияр. Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханова лагьана бес, лагьана, манияр кхьена кӀанда, яна кӀанда и концертра. Заз ва за акӀ, за дустарин арада лагьана за. Бес ваз ихьтин сес ава, икӀ лагьана, за лагьана, зи сес захъ галаз кьирай лагьана, за ядач лагьана ман. Ахпа ада лап кӀевевал авуна, кӀевел эцигна гьа вопросар, чарасуз яна кӀанзава лагьана. ГьакӀ гьада са чӀалалди румар кутуна Бабаханова, и башламишна за ягъиз, ахпа записар гьанихъ, анихъ, исятда саки са сятини программа ава ман заз. Гьи сегьнедиз экъечӀайтӀани завай лап я жезва ман. Гьикьван вахт я куь гьа и А и кӀвалах, сольный адал са чӀалалди са, я ман, са ирид-муьжуьд йис я. Гьа кӀвалахариз. Гьа чӀал за язачир ман манияр. Ярагьмед Мирзоевич, ихьтин суални къвезва, куь манияр, лугьун хьи, исятда мехъерал язавайбуруз ухшар туш, бинедин классикадин шейэр я, куьне абур гьикӀ хкязава, авторриз килигна, макьамдиз килигна, гафариз килигна, куь хкягъун гьихьтинди я? Анжах сад лагьайди, зи рикӀиз хуш хьайибур. Хуш яни са мани ман залу, за им за тамамарда лугьуда ман. Хуш туширбур ваъ, гьелбетда. Ахпа, гьелбетда, авторар ава. Сад лагьайди заз гафарикай хуш хьана кӀанда. Кьвед лагьайди, гьа автор, композитордин музыка зи чанда кужумна кӀанда. Гьавиляй зун килигна зи рикӀиз хуш манияр кӀанзавайди, за гьавиляй зи концертдин, фильм-концертдин тӀварни язва «Зи рикӀин гьиссер» лагьана. Ана авазва авторар гьар жуьредин, Майрудин Бабахановни ава, абурукай сад, зи рикӀ алай шаир я адан. Ада, за авайвал лагьайтӀа, ада манияр авай туш. Бабаханова манияр, адан гафариз, адан шиириз манияр авай туш. Ам заз чидайвал сад лагьай мани адан я, за тамамарнава, «Зулун гарар» лугьуз. ГьакӀни муькуьбуруз виридаз авторар авайди я. Ахпа са жегьил гададин, чи работник я, гзаф ихьтин бажарагълу авай гада я, Рагьман Бадулаев. Гьада, зани гьада санал са ихьтин цӀийи шей тешкилна. Ну, заз чидай гьалда, атӀа мехъерик язавай, жегьил манидар язавайбур, сад лагьайди зи ада рикӀи кьабулдач ман, кьвед лагьайди, заз гьабур ихьтин манияр хьиз аквазвач ман. Гьавиляй анжах гьахьтин классикадиз ухшар авай гьахьтин манияр. Зи концертдик исятда кьве мани квазва Эльза Ибрагимовадин. Ам язва Бакуда, рагьметдиз фена гила, Бакуда зурба композитор, лезги, чӀехи композитор, ам акатзава 10 выдающихся музыкантов, композиторов Азербайджана лагьана, Эльза Ибрагимовани вичин ватан, хайи ватан язва Ахцегьрин, Ахцегьрин район. Гьадан кьве мани ква. Ахпа, ну, са чӀал за вуч лугьун, ан Падишагь Киберован, Дагълар Абдуллаеван гафариз кхьенва. Чидач валлагь, ам гила гьелбетда тамашачийри, халкьди гузвайди къимет. Ну, зи ярар-дустариз бегенмиш. Ахпа гила икӀ лугьун за квез, менфят къачуна и телевидениедин исятда чна тухузвай са гъвечӀи суьгьбеткай. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзавай инсанар ава ман, и фильмдал кӀвалахай гадаяр ава, валлагь, иллаки за квез лугьун хьи, абуруз чухсагъул лугьун тавуна жедач ман. Садлан атанвай идея, фикир тир са зи дустуниз, бес на лагьана ви са амайин ман лагьана, ихьтин аямун лагьана ахьтин концерт. Ахпа зани фикир авур лагьана хьи, бес 43 йисуз кӀвалахна, югъ-къандавай уже нетижа кьадай вахт жезва ман жуван ихьтин уьмуьрдикай жуван. Ахпа за лагьана ийида лагьана, гьадаз идея гайи ксариз. Ингье, инал чи исятда чи суьгьбет кхьизвай Мегьамед стхадиз, оператор, ахпа ана лугьузва, и кӀвалах тийизвай гадаяр атана зи патав, операторар, и патал Арсен Сефералиев, ахпа Вагиф Камилов, ибур пуд операторди кӀвалахайди захъ галаз сегьнедал. Ана звук эцигна чи работник Эрзиман Османова, эквер эцигна Абдулгафар Бабаева. Ибур за чухсагъул лугьуз кӀанзавай, ибур заз куьмек ганвай инсанар я ман. Ахпа гьанра захъ галаз сегьнедиз экъечӀна Амар Меликов, Эрзиман Османов. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Садакъет Саидовадиз, Мегьарамдхуьруьн районда гьана, заз гзаф бегенмиш манидар я ман, за адаз рахадайлани Садакъет лугьуда, за адаз Садакъет ханум лугьуда. Гьадаз чухсагъул, чна са цӀийи шей туна гьана, за шиир кӀелзава СтӀал Саядан, тӀвар гьакӀ, СтӀал Саяд рикӀе аваз. За шиир кӀелзава, гьада мани язва. За шиир кӀелзава, гьада мани язва. И жуьре гьелелиг заз акунач ман чи лезгийри гьахьтин нумра авунвайди. Аля, ахпа мад ава гьанра чаз куьмекар гайибур, гьабуруз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. РикӀелай алатнаваз хьайитӀа багъишламишун тӀалабзава. Ваз чухсагъул, на ина захъ галаз исятда суьгьбет тухузва, ана чи фильмдин титраяр ам ийидайла, кхьидайла куьмек ганва. Са чӀалалди гьахьтин кӀвалахар. Сагърай, Ярагьмед Мирзоевич, вазни чухсагъул, на инал, куьне инал лагьана 43 йис, саки са асирдин са пай, 50 йисахъ агакьна кӀвалахзава, заз чиз сагъвал гуй Аллагьди, гьа кӀвалах давам хъийида. Куьн чаз, инал мад сефер лугьуз кӀанзава, машгьур я ведущий хьиз, конференция хьиз, шоумен хьиз. Чун а месэлайрикай акьван рахазвач, чна кьазва куь вокалдин яратмишунрин нетижа. Исятда чун килигда ва чи тамашачийризни чна куь уьмуьрдин нетижа къалурда. Сагърай. Чухсагъул, заз мад са гаф лугьуз кӀанзава, гьелбетда, ана и концертда эхиримжи нумра авайди я, адан Эльза Ибрагимовадин са мани ава, гьам, гьа гафар за туькӀуьрна, гьам авуна эхиримжи мани хьиз, вуч я, вахт атанва хъфидай, сагърай за квез лугьудай лагьана. За чидай гьалда фикириз, инсандин яш хьайи вахтунда къвезвайди са бус ятӀани куьтягь хьана кӀанзава и кӀвалах, жуван кӀвалахдин вахтунда. Гьавиляй заз, эгер ашкъи авай гьахьтин ам, жегьилар авайди ман, са жегьил гада хьанайтӀа заз ихьтин зи чкадал кӀвалахдайди кӀанзавай рикӀиз, гьахьтин ведущийвал ийидай, гьахьтин чиз ихьтин хъсан къилихар авай, хъсан лезги чӀал чидай, ахпа а вердишарнар гьабур заз алкъачудай. Жуван тежриба масадал Заз кӀанзава ман вахт я гьахьтин, заз кӀанзава са маса жегьилдикай гьахьтин ведущий ийидай. Гьавиляй вазни чухсагъул, телевидениедин вири гадайриз, кӀвалахзавайбуруз чухсагъул. Зун гзаф шад я къе и квехъ галаз инал гуьруьшда иштирак авуна. Сагърай, мад сеферда, Ярагьмед Мирзоевич, чна куьне точка эцигзавайди хьиз лугьузва, ятӀани чна адал са тӀимил кьван пуд точка эцигин, лугьудайвал, гележег амадай кьада. Сагърай.